Tuni Palm Sunday ni in ah i biak Pasian mai zong in ah biakbuk a zuan mimal kim tungah i biak Pasian i thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Siapa in ah thusinna ci in ah i cidamna lam tawh kisai hi in ah, online pan a kei khat veivei ciang bel amau thugen direct a maw, ka kah hun om in ah, ka ngaih hun om in tuate sung pan la hi in ah, tuamtuam pan siamahte, nidang a ka siamahte ci mai ni maw, kei zong siamah a na sin ngei hi in ah, tua ka sin lai a ka siamahte i thusinna khawng a hilhna sung pan in ah kong hop sawn hi in, bek tham lo in ah ei sungah zong i zakzak mate i kisap mahmahte hi ci in ah a masa in ah hong pulak nuam ing. A khatna i gen nopna ah, i tamsa tai ci hang mate, cottet pen mate, i pheisa khawng tai ci dan. I ngaltak khawng pawlkhat i bansa khawng tai thei ci dan. Kimawlte bang pha deuhdeuh tua dan a tamsa tai ci khawng tam mahmah in ah, tuate a ding in ah, themkhat gen suk nuam masa ing ci. Nam li hong kiging in ah, a tom thei penpen in hong gen ning in ah, siapan minute 15 le minute 20 hong ci ahih ciang nai 2 le lang lian ahih ciang hong en ning in la maw, nai zong en ning in la. Sau kha pahpah in ah. In ah a masa pen in ah i hih tamsa tai theite pen i kisap pen i pumpi sungah i theih khak het loh potassium tawh, sodium tawh, magnesium tawh kisam ahih man hi ci hi. Tua ciang protein maw, protein i cih pen a tadat ci lehang be khawng, sa khawng i nek ding kisam suak ve maw. In ah potassium, tua sung pan in ah tua zatui nam, zatui nam hi lo in i an nek ngiat a kisam hi in ah, tua sung pan in ah a masa pen i nek ding a hoih in ah aktui. Aktui pen mi khempeuh in zong limsa ni maw. Kei bang bel aktui duh lo pawl hi sam ing in ah, kei lo tengin bel duh in um sam ing. In ah aktui pen a kan hi leh limsa ing maw. A hiang a kan pa lo dan hi. A huan hi ding ci. Aktui huan hi ding tua hi pen. Tua pen in ah a tadat zong dim in ah hoihsak mahmah hi ci. Tua khit ciangin ah thuak zawhna mate, kimawlte bang a dingin ah na kimawlna, na thau a beina pen a sial sangin ah aktui minsa hi dingin ah ci tawh meh lo ding ci ei maw, ci pa lo ding. Tua ah aktui a minsa hi dingin ah tua pen pum nih bang ne ding hi hang ci. Tua hi leh pen tansa tai, pheisa tai cihte a dingin ah hoih mahmah hi ci. Tua khit ciangin ah, tua sung mah pan tansa tai theite pen a tamzaw pumpi sungah vitamin D kisam om thei hi ci. Tua dan, kei bang kimawl vet lo napi in ah tansa tai thei ci dan khawng bang pen vitamin D kisam man. Hi in ah kei bang pen nisa awi zel leng a hoih ding dan ahi ve. Nisa i awi sang inn sung nuamsa zaw cih dan ahi ciang a, siamah ka sin lai uh bang pen nisa ni khat a minute 5 pan minute 10 nisa awi ding ci. Tua hi leh zatang nek kul lo ci maw. In ahi hang kei bang pen nisa ka awi sang inn sungah ut zaw pawl ka hih ciang zatang ne zaw cih dan maw. Cawnya maw. Vitamin D pen i pumpi a dingin ah kisam mahmah ahih manin ah tua i pumpi sungah vitamin D dat a kisap ciangin ah i sa na maw, i sa na in ah, i tutmawk khawng a ka khe na, mate ka ban khawng na, a bang a le a nat kei i cih pen i pumpi sungah tua vitamin D dat kisam i hih man a tua i sa sung, i si sung a na hi ci hi. Tua sungah vitamin D dat i ngah theih beh nadingin ah nisa bek tham lo in ah, bawngnawi mate, bawngnawi dawn ding, a thau pianten bawngnawi pen, bang a vitamin D milk te dawn lo dingin ah 1% ahih kei leh 2% milk te dawn ding, ahih kei a leh soy milk te mate, penuh te maw, tuate dawn ding. Tua khit ciangin ah hih lamah i zat theih, i nek ziauziau theih naupangten a duh mahmah dengchin yogurt bungte mate, a neute pawl tua dante bang pen hoih mahmah hi ci. Tua khit ciangin ah salmon mate, salmon pen ei pau in zong salmon mah ci mai ni mate, salmon nga mah kici mai in cin, tua salmon ngasate, tuate pen, hih i sa a nate a dingin ah, tua ciang guh le tang khawng a na thei, sa ka pheisa na, ka tua teng na ci dan i sa tak ci mai ni maw, tua dan a na theite a dingin ah hoih hi ci in ah gen hi. Tua khit ciangin ah vitamin B12 zong kisam hi hang ci. Vitamin B12 pen, i ayong caw, i ngaihsutna, mate i ngaihsutna hong hatsak hi in ah, khat veivei ciangin ah vitamin D12 i kisap pen bang mun pan kithei thei hiam cih leh, lam khawng i pai ciangin ah, kahlei khawng i kah ciangin ah, i khe, bang a le dat laihlai sam lo awk vat cih dan khat mate, i hi vat ong sat vat khat om cih dan. I kah ding a kithuah a kah mai pongman a kah to mai napi ong sat ong kang vat khat om cih dan, tua dante pawl pen vitamin D12 kisam hi hang ci. Tua khit ciangin ah, tuni ei bang hi banga tu gige bangma sem lo napi hangin ah i khe khawng ong hik cih khawng mate, i khut khawng i ci koih gigen ong hik ziau cih khawng, tua in pen vitamin B12 kisam hi ci. Tua ahih manin ah ei sungah i om khak zenzen a le tua dan ah i ci khawng hik thei ziauziau mate, i khut khawng hik ziauziau, zingsang tho in ah i khut hiksa khawng tho cih dan, tuate pawl bang pen kinaksam mahmah ahih manin ah a manlang theithei a, primary doctor te tawh maw i kimuh theih ding, tua pen hoih mahmah hi ci. Kum khat in ah khat vei i vitamin D12, ka pumpi sungah vitamin B12 a kisam hiam cih dong ding, tua khit ciangin ah vitamin D a kisam hiam cih, tuate gel pen, tansa tai thei, sa a na theite, i khut a hik theite, tuate a dingin ah kisam mahmah hi ci-in ah gen hi. Bek tham lo in ah nupi papite a dingin ci pha deuh le hang. A genna pen, a man, a genna bel, kum 50 khit cin maw, kum 50 khit a tamzaw in ah nek ding hoih hi ci-in ah, ahi zongin ah ei sungah bang kimawl a uk tam i hih manin ah kimawl ukte bangin ah, aktui pen ni khat pongman in tang khat peuhmah nek ding a peuh maw, a huan tua nek ding hoih hi ci. Ni kal khat in ah tang guk hi na, ahi a ni khat a tang guk nek ding hi lo mate. Kal khat a tang guk ciang kine thei in ah kum 70 a phate ciang dong ni khat in ah, kal khat in ah tang nga pan tang guk kilak kine thei ci ahih manin ni khat in pum khat nong, tang khat nong kine thei hi cih tua gen nuam hang. Tua khit ciangin ah potassium, den in ah nam thum ka genna sungah potassium dat i cihna sungah, a tamzaw in thei ni, nahtang mate, nahtang pen nisima i nek ding hoih mahmah hi ci. Ahi hangin ah zunkhum neite in ah, den ciang zong zunkhum thu bel pa sam in cin, zunkhum neite in ahih leh, nahtang pen khum lua cin kine lo, kine lo in ah, ahi hang zunkhumte a dingin hoih mahmah hi cih, amau siavuante i research a bawl kikna panin mu ahih manin ah, nahtang pen ni khat a a gol lua hi lo ding, a neu lua hi lo ding in ah, a laizangte pen ni khat a khat nek ding hoih mahmah hi ci. Tua in ah potassium, i pumpi sungah potassium a kisam, tuate hong dim in ah, bek tham lo in ah, ka zong uh, mate ka zong uh pen, kai thum, kawlkai. Sorry mahmah ei. Kai thum mah ci ning ei. Kai thum kawlkai maw. Ka zong uh, tuate pen i en a tamzaw in pen a kang piante ne hi ve hang mate. In ah ahi hangin ah tua dan a potassium i pumpi sungah a kisam mahmahte in ah tua en le hang saraga zong om thei in ah purple mate khayan yaung. Khayan yaungte ne le hang tua in pen, zunkhum neite a zong zunkhum khangsak lo maw. Tua khit ciangin ah tua potassium dat zong, a dim a hong pia ahih manin ah an tang a buh ne lo a zong kine thei. Mate, buh ne lo dingin ah tua ka zong kai thum pen meh tawh meh ding suak ve maw. Tua pen potassium dat kicing mahmah hi ci. Tua khit ciangin ah takhua ti mate. Tangmai. Tangmai pen, en, ei lama tangmaite hi lam om lo ahih ciang a, a zawl piupiau hi ven mate, tuate bang, i sushi bang sep ciangin ah, a hawng zong a vek a kimet lo in ah, i themkhat ta kimet in tua dan a gol lua hi lo mate, tua gol lua khol lo i cia khong pha dingin ah, tan khong a sang pen. Ni khat in khat ta bang ne zo le hang tua in ah, potassium dat hong pia in, tua bek tham lo in ah, tui dat mate, tui zunkhum neite a deuhdeuh ding bangin ah, tua pen, tangmai in ah tampi tak hong nuamtuamsak hi, hong hoihsak hi ci-in ah gen hi. Tua khit ciangin ah a khoma ti ci-in ah, a khoma ti cih pen singgah nam, nuts ci ni maw. I nuts nam hi in ah, tuate pen a nam, a nam nam om in, nam tampi tak om in ah, tun Sam's Club pan bang, a uk zaw deuh, a ne thei zaw deuhte in i mu kha hiam. Tua nuts, nam li nam nga a kigawmte mate, tua bang pen nitak khat a pham khat mate, sun banga i duh kei leh sun in an nek khit ciang i nek nop le zong kingah, dessert dan a maw, tua dan i nek nop le zong kingah. Ahi kei a leh tua pen, a neu khat a kem ding, ahih kei leh nitak an bang a ne baih i hih zenzen a leh i lup ma mate, nai 8, nai 10 bang lum ding hi leh nai 8 maw, nai 9 pawl maw, tua khat a hi na pham khat i pham khut pham khat mate, tua khat pen ne lehang zunkhum neite ahi zong, potassium dat a kisamte ahi zong inah, tua inah tampi tak zan i tansa tai ding khawng mate, tuate khawng ong taisak lo inah ong do zosak, do zo hatna ong pia hi ci. Tua khit ciang inah be maw, be i cihna sungah be namkim ci mai ni ei, be namkim hi inah, ahi zongin kala be bang pen tua dana thagui nat khawng ahi zong a na thei, a kilem lo om thei hi manin kei bang kilem lo pah ci ni maw. Besan lian, inn lama i nek besan liante bang ka nek a le ka khe khawng na thei cih bang. Tua dan hi inah be i cihna sungah hih green bean dan mate, be nang nam tuamtuam ci mai ni maw. Tua dan be namte kine thei inah, tuate inah potassium dat ong cingsak hi ci inah gen hi. Tua khit ciang a hoih mahmah khat a hin nuhnuai mate, ei en pen bang kici pak a le vokpiante ci mate, vokpiante kici mah mate. Tua zong Columbus tun ciang ka zak cilna. Khai lek hi thei hi ei. Vokpiante ci inah. Tuate bang pen i be khawng tawh, beli bang tawh huan leng lim peuhmah mate. Inah tua dan beli bang tawh huan ding inah, tua dan bang hileh a be dat la om ding mate, hin nuhnuai dat la om ding. Tua ahih manin ah hi thei bang hileh hihte pen i lup ma a mate, nitak anin ci mai ni, i lup ma ci kei, nitak anin bang a ne hileh hang zan tawntung a i tansa tai thei bang hi a leh tua hin nuhnuai na nekna inah na tansa tai nading panin ong dal hi ci inah gen hi. Tua khit ciang dena nuts ka genna sungah a namte mate, singgah nam, bang a le, tuate bang kici pak a le. Be nam, be kici ziau maw le. Be. Tua mipe cih khawng maw. Tua khit ciang a maimu cih khawng. Tua ciang a chia seed i cih pen ei pau a ken thei lo. Chia seed mah kici tam thei lo. Mu ngei khang mate ei lamah. I mu ngei hia thei lo chia seed maw. Tua khit ciang inah i bang a, bang kici pak a le ei pau a. Walnut pen ei pau a bang a le. Bang e. Khamu ci na thei ngei uh hia? Khamu ci na thei uh na walnut, walnut te. Walnut te bang ne le hang lim mahmah e maw. Tua walnut ci mai ni, tamzaw in thei ni ciang walnut. Tua ciang almond mate, almond nut te. Tua khit ciang cashew maw. Cashew tawh tua ciang mipe tua cih dan. Tuate in pen i pumpi sunga te, i pumpi sunga a hoih lo i site mate, tua dana i sa a tai theite pen tuate na ong control mahmah hi ci inah na gen citciat inah, tua i gen dana a vala zunkhum neite le i pongman weight sanga kei dante pawl ci ni maw, kicawn nia papa dan bel sam lo. I weight sanga pongman weight a tamzaw ten tam nek lo ding bek hin, ahi zong inah tua dana guh le tang na theite inah pham khat lian ne ding mate, i khut kuak a pham khat lian nek ding pen ni khat in khat vei nek ding hoih hi ci inah tua nam thum gen hi. Tua khit ciang inah nong na ciapteh sak man zahzau ci ni inla tun minute 10 pai khin maw. A nihna zunkhum tawh kisai themkhat nek ding vive mah ong gen ning inla, tua teng pen tansa tai thei, pheisa tai theite le i khut i khe a hik theite a ding ci ni inah, a nihna zunkhum neite a ding inah a tamzaw pen kum 40 val, i val nak le kidop ding hi inah, kum 40 ma a a nei zong tampi tak om, naupang no a mate a nei, nu le pa pana mate, nu le pa ten a sisan in na nei khin uh ahih mana, a nei suk zong ki-om inah tua dante bel thu khat ci ni inah, naupangte zong naupang hi e cih ding hi peuhmah lo hi, zato khawng i pai ciang, inn khawng a om uh ciang a gim ing a cicihte, tawl ing a cicihte mate, an khawng a nek ciang duh kei ing ong ciang nialnialte pen hoihtakin check up bawlsak leng zunkhum a nei khawng na na hi thei hi. Tua ahih manin naupang ahih hang inah i tate ka tanu mahmah, ka tapa mahmah dam kei i cih sang inah tua dan inah amau pumpi sungah zunkhum a nei kha hiam cih zong i sitsak ding. Tua khat cawn nia ci nin behlap pak ni inla. Hih sungah zunkhum neite a ding inah nam guk ong gen suk ning inah, a khatna ah thawhbat ti. Thawhbat pen en thawhbat mah ci ci leng thawhbat a gol bebate hi lo ding inah, hih cia khawng a pha mate thawhbat pum khat, tua pum khat ciang pen ni khat a pum khat nek ding hoih mahmah hi. Tua inah i pumpi sunga, i pawlkhat in thawhbat ne lailai, thau khin na lailai a thawhbat ne, zunkhum nei in thawhbat ne kici inah na hi lo dan hi. Zunkhum neite nek ding hoih mahmah inah, hih sungah tatcia dat mate a khum dat tawm mahmah ahih man inah i pumpi a ding inah thawhbat pen zunkhum ong khangsak lo inah, tua khit ciang inah i sungthau mate, i sungthau i cih pen cholesterol suak ve mate, cholesterol zong kiamsak hi ci. Avocado pen nisima pum khat nek ding hoih a, cholesterol neite a ding hoih in, zunkhum neite a ding hoih hi cih nam nih a gen hi pah ni. A nihna lengmaw ti, lengmaw pen a gol luate ne lo ding. Tua khit ciangin ah, bang a le, ngongtawla mate, ngongtawla thyroid natna a neite in ne thei lo bek in ah grapefruit te mate, hi cia khong a phate grapefruit te, tuate bang ne le hang pen zunkhum neite hi zong in ah cholesterol te a ding zong hoih mahmah hi. Grapefruit pen in ah dena ka gen pak thyroid neite pen zatang na nek a le tua tawh kilem vet lo ahih manin ah nek vet lo ding hi cih mate, tua khat behlap nuam ing. Tua khit ciangin ah lengmaw na nek a le zong a golpite ne lo dingin ah a laihawl a neu hi cia cia khong a phate tuate nek dingin ah hoih a, tua pen a khum tacia dat mate, a khum dat tam lo lo ahih manin ah tua in i pumpi sunga dingin ah pawlkhat in zunkhum nei ing ci-in ah nek loh bekbek a mate, lau gawp in a khum a kici khempeuh ne lo. Tua dan pen i pumpi sungah ahara chute in ah tua in ah i nuntakna ong beisak baih zaw hi ci-in ah limgen mahmah uh hi, cidamna lam tawh a gente in ah. Pawlkhat leuleu in ah ka ngong tawh sin ing ci-in ah mate, duh zahzah ne mate, a khum mu, cikhum mu ne, singgah mu ne, duh peuhpeuh mu ne, tuate zong lah manlang zaw deuh pah ve maw. Ci mai ni. In ah, tua khit ciangin ah a thumna ah, bang a le, phayeti. Phayeti pen tui dat tam mahmah ahih manin phayeti bang a ne zote a dingin hoih mahmah hi maw. I weight khiamh nading zong hoih hi ci. Ken gengen in ka weight a kiam loh ciang bel sia nun thei napi in amah la kiam lo ong ci sam kei un la maw. Ken a duh lo hi ing. Duh vet lo. Khat veivei ne leng zong ka sung peuh nim thei maw. In tua phayeti in pen an ne vet lo weight a khiam nuamte bang kal khat sung an ne vet lo din tua phayeti bek zing an, sun an, nitak an ne lecin kal khat sunga pong 10 bel easy maw. Thei ing, zui zo lo. Okay. Hi ei, tua dan maw. In tua in pen a khum dat lang dim. Tua ciangin ah i an nek ding tha lang dim. Tua ciangin ah tui dat lang dim in ah tua tungtawnin tui zong dawn beh lai hi le hang tua in ah i pumpi sung hoihsak mahmah hi ci. Ahih man phayeti an ne zote a din hoih mahmah hi. A lina ah, i apple pen zunkhum neite bangin ah, apple nek ding, pawlkhat in a engte duh lo cih khong om thei. Ahi hangah zunkhum neite in singgah ne lo ding khum luai ciangah kici in ah hi peuhmah lo hi maw, hi peuhmah lo hi. Apple pen nak nek luat ding hi. Apple ni khat in pum khat a nete pen na khan uh zato pai kul lo hi, siavuante tawh kimuh kul lo hi a ci zawzen hi. Tua ahih manin ni sagih om ahih manin ni khat in apple pum khat pongman in ne le hang siavuante tawh kipelh ding hi liang ahih manin nek huai lua hi. In ci maw, gen nin la, ken bel a san duh lo maw, a eng a thuk siuseute bek mah duh ing. In ah tua zong limsa peuhmah ing maw. Tua ciang a golte ne lo ding mate, a puah lua, Sengam pan a ong pai a gol beuhbaute, tua dante pen nek ding hi lo a. Hi ciacia khong pha in ah mate pum vilvel in ah a lim sitset i pet ciang a cucui yuayua mate tua dan a hite pen tuate in ah i pumpi sunga zunkhumte hoihsak mahmah hi ci hi. Ahi hangin ah apple hoih tah ci-in ah apple juice bekbek i dawn leh apple juice sungah pen sugar a khum dat tam lua ahih manin na zunkhum level pen 110 khong a om pen apple juice hai neu khat na dawn leh 200 val ang kah ziau ding. Tua pen apple juice i a na siatna ci ni maw. Hin apple juice pen dawn het loh ding. I tate zong apple juice pen a sung uh a dam loh ciang mate a gilnat khong ciang i piak leh zong limit tawh pia ding hang a, organic cih dan ahi zong ahih kei leh naupangte dawn ding ciang a kibawlte apple juice te pia dingin tua zong pen bung khat gai, nek khat a gaisak lo ding. Tua danin limit i hih theih leh bek cidamna ahih manin apple juice pen a valkai a i nek leh i pumpi sungah a khum dat tam in ah tua in zunkhum natna ong piangsak baih mahmah hi ci leuleu hi. Tua pen a hoih leh a hoih lo ci ni maw. A ngana ah grapefruit denin zong gen khin hang in ah vitamin D, vitamin C dat tam mahmah ahih manin ah tua grapefruit in pen i pumpi sungah a si dat ong khiamsak. I an nek gentehna ban voksa duh deuh i hih leh ci ni mate, ahih kei leh pazawn khawng a duh deuh cih dan mate, tua dante bangin ne ziahziah ci ni mate, crab khawng mate, an sai khawng buffet khawng i pai ciang crab bang kiduh thei mahmah, ne ziahziah, seafood te ne ziahziah. Tua pen grapefruit ne suk lecin tua in ah na nek khempeuh pen a tamzaw mate tua a khum dat, a si dat teng pen ong kiamsak hi ci-in ah tua gen hi. A gukna ah Ka nai cing ding hi ta. A gukna ah strawberry maw, strawberry bek hi lo in berries ci ni maw, berries ci na nam li om in ah, raspberry om, blackberry om, blueberry om, raspberry om, mate li, tua nam li pen zunkhum neite a dingin ah nak hoih mahmah hi ci hi. Ahi zongin zunkhum nei ta ci in ah tua a berries khempeuh nisima a lom a tanga nek ding, an banga nek ding hi lo leuleu in ah limit tawh hai khat, mate cup, measure cup te om ahih ciang tua measure cup te hai khat, ni khat a tua berries nam li sung panin ah nam khat pen tua hai khat ne lecin tua nang i pumpi sunga zunkhumte hong control bek tham lo in ah i ngaihsutna a hong caw i mangngilh theihnate zong hong dawk kiksak in ah tuate in ah hong phawksak hi ci in ah gen hi. Tua teng ci phot leng hi mai lo dia mate, minute 20 cing ta, i ciang nam nih cian lai in mai lam a ci ni, lungdam mahmah ei. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.